Hingke bag sang hai lamsung joto ano bag koksin nala hingke bag sang tini video non bagai certificate khoroksa 14 borsor ni student burui tiprajuk no school ni master romfrekha nainadi mangpili tei kaisa hingke no bag sang Durga Puja ni bagui ri paine hinui nukung khungtam ni tiprajuk maktham ri paine hini Agartala Durga Puja ni bagui ri paine hini nong ni nokre thamani aboni pore hingke no buini bosong ni chwlabai haike wainsa rok bai si hotel o thangui manjakha hingke hotel o si borok thangui manjakha nainadi twma saka mangpili o boroni burui rok abono chung tini kisa nailai no tomani bagui bo thamani ফাইল হিংকে বাসা কোথায় ধরপাড়া কি করতে আসছেন এখানে ভাই কাজ করতে আইছিলাম কাজ করতে Durga Puja ni bagui ri painani bagui thangui hini thangmani si Agartala hotel o wainsa chwlabai khlai buini bosongni borok bai hotel o thangui habuio tomani bagui habuikha norok bujigui mankha o je borok o je buini bosongni borok bo tamo saka tomani bagui bo aro phaika hingke no samung tangnani phaio hingke tamo samung abo norok sai mankha na vibe song hingke no naidi chini borok rok tabuk phanna se bujiyaku omo haike samung sitra tanglai tongo kosto khe chanani musukya aram khe chanani musuklai hingke ba haike to viral to ongni blai video hingke malai phini next video.